Авӑн уйӑхӗнчи суйлав валли обществӑлла сӑнавҫӑсене хатӗрлес ӗҫ вӗҫленсе пырать. Халӗ вӗренӳ семинарӗсем тӗп хулара иртеҫҫӗ. Сасӑлав тӗрӗслӗхне миҫе ҫын асӑрхаса тӑрассине сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Пӗрлехи сасӑлав кунӗччен виҫӗ уйӑх пулин те чылай районпа хулара сӑнав штабӗсем хатӗр ӗнтӗ. Чӑваш Енри обществӑлла палата хастарӗсем малтан муниципалитетсенче семинарсем ирттернӗ. Пӗтӗмпе паянхи куна 2000 ытла ҫын пӗлӳ илнӗ. Халӗ пулас сӑнавҫӑсене Шупашкарта хатӗрлеҫҫӗ. Юлашки семинарсем Мускав районӗнче иртӗҫ. Ҫапла вӗренсе тухнисем ҫумне тата икҫӗр ҫын хутшӑнӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче ӗҫлекенсене эпир питӗ тӗплӗ хатӗрлетпӗр. Вӗсем икӗ тапхӑр вӗренсе тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл теоретический, иккӗмӗш вӑл практический ҫинче вӗсем хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Тӗрлӗрен ситуацисем пулса иртме пултарнисене ҫак вӗрентӳре вӗсем ҫыхӑттарса хӑвараҫҫӗ. Енчен те участокра мӗнле те пулсан иккӗленӳллӗ моментсем пулсан пирӗн обществӑллӑ сӑнавҫӑсем ҫав моментсене сӳтсе яма уже пӗлеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем вӗренсе тухнӑ, пӗтӗм ыйтусем ҫине хуравсем малалларах илнӗ. Суйлав тӗрӗслӗхӗпе уҫӑмлӑхне асӑрхаса тӑрас текенсен йышӗнче кӑҫал ҫамрӑк нумай пулнине палӑртаҫҫӗ семинар йӗркелӳҫисем. Хӑшӗ-пӗри ҫак яваплӑ ӗҫе пӗрремӗш хут хутшӑнать. Эпӗ 18 тултарсан пӗрремӗш хут суйлавра хутшӑнтӑм. Ку пирӗн тивӗҫ тесе шутлатӑп. Ҫитес суйлавра общественный наблюдатель пулас терӗм. Ҫак суйлав ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ пуриншӗн те. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем ҫак ӗҫе хутшӑнни питӗ лайӑх. Ку вӗреннӗ ку вӗреннӗ вӑхӑтра ӗнтӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Пирӗн специалистсем питӗ лайӑх вӗрентеҫҫӗ, пӗтӗмӗпе тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Шанатӑп, ҫак ӗҫре йывӑрлӑхсем пулмӗҫ. Обществӑлла сӑнав штабӗпе ҫавӑн пекех политика партийӗсем, коммерцилле мар пӗрлешӳсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусаҫҫӗ. Хальхинче ҫамрӑксен суйлав комиссийӗпе тата «Справедливая Россия. Патриоты за победу» парти уйрӑмӗн регионти канашӗпе пӗр-пӗрне пулӑшма калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫак ӗҫе паянхи куна пилӗк парти тата 15 обществӑлла пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Килӗшӳсене малашне те алӑ пусӗҫ. Сӑнавҫӑсене хатӗрлес ӗҫ вара вӗҫленсе пырать. Ҫак эрнере юлашки семинарсем иртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров, Игорь Ульянов.